Регион ертӳҫи Олег Николаев ҫак йывӑр вӑхӑтра пӗр-пӗрне пулӑшма чӗнсе каланине нумай предприятипе организаци ырласа йышӑннӑ. Коронавируса хирӗҫ кӗрешме пулӑшакан 25 пӗрлешӳрен пӗри Альянс автокомпанисен ушкӑнӗ. Вӑл тӗп хулари волонтерсене машинсем вӑхӑтлӑх панӑ. Альянс автокомпанисен ушкӑнӗ коронавируса хирӗҫ кӗрешме ултӑ машина уйӑрса панӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшне тӗп хулари волонтерсен штабӗнче усӑ курӗҫ. Тата икӗ автомобиле «Эпир пӗрле» проектӑн волонтерӗсене парӗҫ. Ҫак машинсем хастарсене аслӑ ӑрурисем тата йывӑр лару-тӑрӑва лекнисем патне хӑвӑртрах ҫитме пулӑшӗҫ. Эпир те аякра юлмастпӑр тесе шухӑшларӑмӑр. Эпир пӗрле пулсан ҫак чире хӑвӑртрах ҫӗнтеретпӗр. Эпир волонтерсем валли автомобильсем паратпӑр паян. Ултӑ автомобиль, Лада, Nissan, Volkswagen. Ҫак автомобильсемпе волонтерсем лайӑхрах, хӑвӑртрах ӗҫлеме пуҫласан питӗ лайӑхчӗ. Машинсене кашни эрнере дилерсен центрӗнчех ятарлӑ хутӑшпа дезинфекцилеҫҫӗ, техникӑна механиксем тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ҫынсене пулӑшма хатӗр пуҫаруллӑ ҫамрӑксен шучӗ кунсерен ӳссе пырать. Чӑваш Енре пӗтӗмпе волонтерсен виҫӗ штабӗ ӗҫлет. Вӗсенче тӑватҫӗр ытла хастар. Эпир волонтерсем тӗрлӗ заявкӑсем илетпӗр. Хӑш-пӗрисем эмел илмелле калаҫ, хӑш-пӗрисем продукци апат-ҫимӗҫ илмелле пулӑшу кирлӗ. Эпир малтан общественный транспортпа ҫӳренӗ, волонтерсем хӑйӗн машинисемпе ҫӳренӗ. Халӗ Олег Алексеевич пирӗн пысӑк пулӑшу пачӗ. Пире тӳлевсӗр ҫӳреме общественный транспортпа пулӑшу пачӗҫ. Волонтерсем кунсерен аслӑ ӑрурисем валли апат-ҫимӗҫ, эмел, кулленхи пурнӑҫра кирлӗ ытти тавара илсе ҫитереҫҫӗ. Ҫак машинсем халӗ районсене тухса ҫӳреме май парӗҫ. Техникӑпа хальлӗхе ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшчен усӑ курма ирӗк панӑ. Енчен те лару-тӑру улшӑнмасан акцие малалла тӑсӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев.